хьалкхувш вола саг хозача хьехамашца, дикача масалашца из эздий хилар ловш кхеву. Цун вахаре йоккха моттиг дӀалоацаш хӀама да из. Наха юкъе ший моттиг дӀалаца, царна нийса дика вола леладе, царца гаргало совъяха вӀаштӀехьадоал цун. Цу тайпа нахах ва ала йиш я МагӀалбике вахаш вола Ӏажигнаькъан Хьасан. Беркате вахар да, беркате хургдолча тайпара вай хӀама леладича, дийшача наха, Ӏаламнаха Къуръан ер йоах. Къуръанца бола бувзам ер ба, вай леладе дезар беркате хӀама да. Хьарам дар дӀадаккха деза, хьанал дар хьаэца деза яхаш вайна беш бола хьехам, из да-кх беркате хургдар. Беркат долаш вай хӀама дӀахьоргдолаш дола хӀама. Харцо йоацаш. Хьаналца долаш дола хӀама малагӀа да хьежа, хьанал дар вай лохаш хуле, беркат да-кх хьанал дар вай леладой. Цунах кхы ала хӀама дац. Заманга хьежжа хувцалу наьха вахар. Бакъда, цу ханца хьайоагӀа къаман оамал яха еза. Деш леладаь гӀулакхаш довзаш, уж леладеш хилар цар сий дар да. КӀезига ладувгӀар йолча метте хӀаман дог ца эккхаш, кӀезига харцваьннар нийслургхиларах тешаш ва сийдола къоано. Вай даьша вайга даим а яхад: харцахьа новкъа ма гӀолаш, нийсача новкъа лелалаш. Вай даьша леладаьр иштта дар шоана. Эзделца хилалаш, гӀулакхаца хилалаш. ДоагӀаш даьхкача хьаьша да воагӀе, хьаьша даьнна духьал вай цунна фуъаш хьожаш хилалаш. Даим а боккхийча наха хьабеш бола хьехам бар из. ВоагӀаш водаш новкъа саг кхийтача, дий хьона, цун хьаштага хьажалаш. ДӀавига везача мехка дӀавигалаш. Хьанехк мичахьа вах аьнна хьайга хьахаьттача, дий хьона, хьанехк хьолла вах ма алалахь. Цун хьалха а ваьле дӀагӀолахь. Цун фуъаш хьожаш хилалахь. Цун гӀулакх моттиг дӀахьолахь аьле, иштта хьехам бора боккхийча наха. Говраца воагӀе, машенаца хье воагӀе, машенаца дӀавига везар дӀавигалахь. Говраца хье воагӀе, эздела говра тӀера Ӏо а ваьле, коа-наӀарга кхаьчача хье ӀотӀавахале, Ӏовалалахь. Хьай говр дӀа а йихке мара дӀатӀа ма волалахь, аьле, хоза къамаьл дора. ТӀаккха из хоза къамаьл а, цар беш бола хьехам а по сегодняшний день аз айса, бакъдар аьлча, воагӀаш водаш воккха саг кхетае а, юха саций. Воккха саг аз да вошал дийхьа аьле мара, дӀаваха вац. ХӀана аьлча, Ӏа цунна дийхьа гӀулакх лаьца, цунца гӀулакх лаьцача, из гӀулакх моттиг Ӏа дӀаяьча, хьона боккха маьл ба из, цунна доккха гӀулакх да из. Боккхийча наьха, дий хьона, вахар а, вар а хала да, маьженаш кегийча наьха яр мо лелац боккхийча наьха. Из шийна тӀакхаьчача мара сага ховргдац. Хьасан, уж гӀулакхаш хилдаьнна санна хет хьона, е эшадолаш санна хет хьона, мишта хет хьона, хӀанз хана димаш? Тахан тхьовра даьча гӀулакхага хьежача, вайна юкъе, тахан хӀанз болчарна юкъе гӀулакх долаш, эздел долаш, гӀулакх дӀадахьа гӀерташ дукха кегий нах ба. Ну, хургва. Цун уйла йоацаш, кхыйола уйлаш йолаш хургба уж. Бале а, хӀаьта сона-м, дий хьона, вай кегий нах дика хет. Хоза гӀулакх долаш кегий нах дукха ба вай. Сона сайна дукха нийса ба-м. Вот и гаьна водехь фу ду Ӏа аьле, дий, юха саций. Моттиге со гӀаш водаш хилча а, Назранегахьа хийла дӀавахача, машенаца дӀаваха, хьаваха, дий хьона, со дукха вар машенаца даьлел, леле, дий хьона, машен Ӏооттае хьаводаш хилча, аз да гӀулакх дий хьа аьнна, из сацача, деррига гӀулакх сайца цо дӀаяьча санна хоза хет сона. ТӀаккха иштта хета деций аз нахаца лаьцача гӀулакх. Иштта хӀамаш да, дий хьона, цунах дар. Ӏажигнаькъан Ӏумара Хьасан ваьв 1937-гӀча шера. Цар дезале хиннаб пхи воши, ши йиши. ЗӀамига кӀаьнк волаш ла йизай цун Сибре. Къаман тӀакхаьча хало йовза а, Ӏовша а езаш хул зӀамигача дега. Ӏобига кӀезига ха яьлча, баха моттиг хувца аьттув баьле, паргӀато яьлла юлу царна. Тха даьхар хала моттиг яр, шийла моттиг яр. Казахаш а, гӀазкхий а, вай мо дийна Сибре Ӏобига, вай гаргара нах цу юрта бахаш моттиг яр. Цу хана, дий хьона, тӀем баха вешта цӀа боацаш, дуккха, дий хьона, халонаш лайна нах ма барий цу хана баьхараш, лийннараш. Хала ха яр, яккха хала ха яр, мел аьлча. Даараш а яр, дувхараш а яр, дахараш а яр, даккхараш а дар. ТӀаккха тхо Алмата дӀадахача, цӀий, бакъдар аьлча, цӀий чу йоккха паргӀато яр. Тхо даьхача Федоровский район лоархӀаш моттиг яр из. Цига цхьа азербайджан вагӀар Ӏохайна, Ӏаж бохкаш. ТӀаккха цу Ӏажах фу дех аьнна аьлча, 5 сом дех аьлар. Бийрий хьайна хой, чам ма бий, вож воагӀе вешта. ТӀаккха бита-бита дӀадахар тхо Алмата, тхо Ӏокхаьча 5 капек мара дацар кийла. Цо цхьаннех доаккхар 5 сом. Алмата Ӏокхаьча ден 5 копеек килограмм. Йоккха паргӀато яр. Алмата Ӏокхаьча йоккха паргӀато яр. ПаргӀато йолаш цига даьхар. Нах, цига баьха нах, хоза паргӀато йолаш бахаш бар тхо Ӏокхаьча. Казахстане мел бахача хана Ӏажигнаькъан дезал хьинар къахьегаш, хьанал баьхаб. 1957-ча шера Даькъасте цӀабахка аьттув баьлча, зехьа дайнадац Хьасана хьинар. Ший хьийга къа леладаь балхаш боккхача безамца дийцар къоаночо. Вай Сибре цӀадаьхкача хана цхьа училище деша вахар со. Сельскохозяйственный совхозе со балха эттача, деша ваха веза аьнна, деша хьожавар. ТӀаккха из училище яьккха, вай Назрановский совхозе сайна лой дийна цхьа трактор хьаэца гихь аз аьнна, цига вахар со. ТӀаккха трактор-м сайна лургья аьнна хеташ вац со. ТӀаккха главный инженер волаш вар со совхозе дӀавахача, Умалат яхаш. Моттигал йоал сона цун фамили. Умалат яхаш главный инженер волаш саг вар. ХӀанз вай цига экономистал, министрал дукха болх беш саг ва из. Иштта вена вар со, аьлар аз. ТӀаккха документ дий хьога, аьлар. Да, аьлар аз. Удостоверени сайга хьаденна аттестат дар из. Аттестат дӀахьийхар, аз дӀахьийхача, хьачувийхар, цу хана гӀазкхий мара бацар вайцига. Передай Ожегову комбайн, аьлар, СК-3, главный инженерга. Фу, механик, главный механик. Ер главный инженер ва цо. Лаьнав ва из, лаьнав Умалат. Ну как, аьлар, тӀаккха воккха саг вар из. Ну как, он молодой, аьлар. Он же не сможет собрать, аьлар, Дала товш шийла къемат. Жатка цхьан оагӀорахьа улцан, аьлар, комбайн дӀа-юкъе латт, аьлар, из дӀахьавийлар. Я кому сказал, аьлар, передать комбайн? Шоттиг цӀагӀа тохаш вац, дий из лер. ТӀаккха цо из аьлча, дий хьона, се ва со, дий хьона, шек болаш ва нах. ХӀанз укх гӀазкхичо яхар, дий хьона, собрать де деза яхаш хилар, собрать дулла, дий хьона, со шек ваьнна. ТӀаккха пошли, аьлар сога. Механик хьалха волаш, со тӀехьа волаш, даха Ӏоайтад тхо. Эггара хьалха ена комбайн я из Назрановский совхозе. СК-3. Вот жатка, аьлар, хьатӀавенача цо. Раьза воацаш ва из чӀоагӀа. Вот комбайн, аьлар, вот и собирай. ТӀаккха, дий хьона, чек дӀаэттача аз, дий хьона, сайна ховчох хьатӀайоллар, хьатӀайоллар, хьожа-хьожа, книжке хӀама йицанза царна, вай хьаенаш комбайн тӀамаш ма хулий, цунга хьежа, дий, жатка яхьа яцан дӀатӀаелла моттиг аз йича, электрооборудовани Ӏомае езаш ма йий со, дий хьона, цунна собрать де, мишта лотае еза, из да вож. ТӀаккха ваьннав со, аьлар аз, я жатку собрал, аьлар, что дальше делать? Ну, давай пойдём заведём, аьлар тӀаккха. Ну, дӀатӀадаха, дий хьона, вокхо, дий хьона, электрик хьавеха веза, аьлар. Некоторые провода же вот ши из вож. Цига электрик хьавийха комбайн, дий хьона, собрать де моттиг яр цо. ДӀа хьалотир комбайн. Аккумулятор ма хӀама ца эшаш латташ ма йий комбайн. Из хьалотае, дий хьона, тӀаккха соца тха деваша вар иштта, дий хьона, тхоца деша ваьгӀа. Цунна СК-4 елар, сона СК-3 елар. Ер новый енай, вож хьалха ена кхаьна комбайн. Цига дӀа а ваьнна, тӀаккха Плахьан-Юрта Ӏохьожа ваьлар со цар. Совхозера. На уборку. Цига со Плахьан-Юрта Ӏокхаьчача, цига уборка яь, тӀаягӀаш цӀен байракх йолаш, цигара болх йистте баьнна Эшна-Юрта хьалхьожавар со. Езжай Экажево. Ӏоваха Эшна-Юрта, дий хьона, уборка йолаяь. Цига болх баь, цига, дий хьона, сайна цу тӀа вагӀаш, из кестае, сайна, дий хьона, цунах кхы дӀахо чам боацаш аз комбайн дӀаенна со дӀавахар. ТӀаккха цу хана, дий хьона, праваш йолаш вац со. Водительски праваш яц сога. ТӀаккха цига деша этта, дий хьона, водительски праваш яьха. Цига машен тӀа балха лийнна. Укх метташка, дий хьона, орсе Малгобке нефтяной промыслаш йолаш моттиг, нефтяной болхлошта дукха алапи йолаш моттиг ма яр укх Малгобке цу хана. Дамашкин хьада хӀама дацар цхьаккха цу наькъа. Цига укхаза хьа а вена, дий хьона, болх беш, дий хьона, укхаза из ха яьккхай аз, по сей день цига хьавеча хой, укх Малгобке ва-кх со. Къа хьийгад, ца ховр, дий хьона, ховчар дӀахийттад. Ховчар, дий хьона, хьо хьачу хӀама болаш хилча, ховчо хьона хӀама хьахьех. Хьахьехар хьаэцаш, дий, хала дале а, атта дале а, болх дӀахьош хьо воале, Дала хьай рузкъа долча мешка дӀахьош ва хьо. Хьа рузкъа долча моттиге хьона Дала хьалу. 1994-ча шера мохк юхамехта оттабаьча хана вӀашагӀъеллай Назаман тоаба. Цига хьалхара доакъашхо волаш, кулгал деш дукхача шерашка хьавоагӀа Хьасан. Цунцара лоархӀам лакхача мехе болаш ба цу тоабан доакъашхой. Болх дӀаболабаь, лелаш, къахьегаш, паччахьа хӀама оагӀув хьалоацаш, хӀамаш леладаьд, белхаш леладаьд оаха. ТӀаккха, дий хьона, зарплата долаш хинна, доацаш хинна дале а, деце а, вай къаман хӀама кӀал ца дуташ. Къаман гӀулакх хьала, тӀаккха хьалаца хьалоацаш, дий хьона. Хьасан руководитель, Хьасан-Хьажа руководитель, дий хьона. Вай къаман гӀулакх лоаттаде деза вай, дий хьона. Нийсде деза вай, дий хьона. ДӀа-хьа долхаш, тӀаккха, дий хьона, цу хана тӀом хинна, тӀемах бийха хьабаьхка нах ма барий. Уж болча сагото, гӀайгӀа, бала юха тоае еза вай, цига долхаш, чӀоагӀа белхаш хӀама, валлахӀи, зарплата дацар цу хана, дий. Зарплата доацаш, цхьа хӀама доацаш, дий, оалар, дий хьона, лелача аьле, цхьаккха хӀама доацаш дар, е бензин доацар, е цхьа хӀама дацар, дий хьона. Тхоай бензин Ӏочудоатташ, дий хьона, Даьла ший духьа, дий хьона, иштта, дий, оагӀув хьалоацаш, дий хьона. ТӀаккха, дий хьона, зарплата-м, дий хьона, хьа тӀехьарча хана, Мухьаммад-Али Калиматовс, дий хьона, цо зарплата оттадаьд тхона, Даьла раьза хилва цунна, дий хьона, зарплата оттадаь, тӀаккха 15 саг ва тхо висар, дий хьона. Хьалха дукха дар тхо, дий хьона, иштта, дий хьона, Даьла кхел хинна дӀабаьнна, иштта Даьла духьал баха, вешта, дий, воккха хинна дӀабоалаш, иштта дӀа къаьстаб, юкъе хӀанз а, дий хьона, хӀанз дика коллектив вӀашагӀкхийтта, дика коллектив вӀашагӀкхийтта тха, дий хьона. ХӀанз хоза барт дола, хӀанз дукха йоацаш Москве хинна тхо даха, дакъа лацаш, дий хьона, гӀалгӀай, дий хьона, ингушский, дий хьона, День Ингушетии яха цхьа хӀама дар, дий, цига даха, цига дакъа лаьцад оаха, дий хьона. Иштта вай мехка, дий хьона, эшамаш, мархий бутт бар, дий хьона, чӀоагӀа, дий хьона, цар гӀулакх дар тхона, Даьла раьза хилва цунна, Мухьаммад-Али яхаш вар цига, дий хьона, Сулумбик воӀ, дий хьона. Цо, дий хьона, тхона, дий хьона, иштта, дий хьона, марха доасташ, марха дехкаш, дӀадугаш, хьадугаш, дий хьона, машенаца, дий хьона, ког Ӏо ца кхеташ, иштта чӀоагӀа деза даь, дий хьона, чӀоагӀа гӀулакх даь, цо, дий хьона, юха, дий хьона, накъа даьха, хоза, дий хьона, накъа даьха, юха дӀа цӀа дахтар да иштта, дий хьона, цо вошал дар тхона, дика вошал цо дар тхона, дий хьона. Иштта, дий хьона, иштта цхьацца эшамашка хьа а доагӀаш, дий хьона, паччахьалкхе хьалкхайкача мешке, дӀадаха, хьадаха, хӀанз а кийча да-кх тхо, дий хьона. Валар дага ца дувгӀаш, ма паргӀата ваьлар хьо. Цу халачу валаро хьо чехка хьовзавеча, байтамал хургдий Ӏеса дегӀо. Дунен да арагӀ хьай кийра бузбича, тӀехье йоацача дуненах ма чӀоагӀа тийшар хьо. Чу-чу инта тӀехкерчачу дийнахьа, байтамал хургдий Ӏеса дегӀо. Чу-чу инта тӀехкерчачу дийнахьа, байтамал хургдий Ӏеса дегӀо. Ӏажигнаькъан Хьасана мел леладу хӀама беркате да. Наьха цунца бола лоархӀам теркалбеш, паччахьалкхен маслахьата комиссе юкъе дӀаийцав из. КӀезига яц вай мехка цу наха юкъе барт баь моттигаш. Адамашта юкъе барт хилар да-кх бусалба дина тоам беш дола хӀама. Цунах аз фу аргдар аьлча, тахан хьо довна гӀулакх хьа юкъе вахча, наха юкъе хьо машар бе гӀерташ хилча, хьо вар геттара гӀадбахе, амма дика болх ба-кх хьо вар, хьо вена. Е вопрос, дий хьона, Ӏа айя дика хет тхона. Хьан вайтав хьо, аьле оал. хьо ваха дӀаэттача. ТӀаккха со-м вола саг ва вайта веце а, зулам дӀадаккха гӀерташ. Дера со саг ва ма вайта вац бакъда, вайта вале а веце а, ер шоана юкъе машар хилча бакъахьа хеташ. Шугара дӀахьоаде а, дӀаала а. Оаха даьр дий хьона, оаха дахар а, дахкар тха хилар а. ДӀадийча, хьадийча дий хьона, укхох дий хьона, ер де, вож де аьнна ког корте болаш латташ хӀама деце а, оаш фу ях хьажа. Шоана фу хет гӀулакхах? Тхо дахча бакъахьа да цу гӀулакха, ца дахча бакъахьа да тхо, фу аьлча бакъахьа да оаха, аьле, уж къамаьлаш ду оаха дӀа а хьа. ТӀаккха цхьавар цу гӀулакха дий хьона, хьо вар раьза волаш хул. Цхьавар дий хьона, укх гӀулакха во вена ва хьо оал, ва везац хьо оал. Саго дий хьона, цу тӀом болаш, из къамаьл хьадича, делахь, са саг венна вар-кх. Сона йоккха чов йоал-кх сона чу. Йоах хургда-кх укхо. ФуннагӀа дале а, малагӀа дале а, укхун ноанахой ба-кх, укх цӀай ба-кх. Дехьа а, сехьа а гаргара нахаца дага а ваьнна, вуйгӀа воагӀа укх со, аьле, иштта из дага а дессе, дӀавода со. Бакъда, со дӀавахача цунах дий хьона, сона, хӀанз тӀехьарча заман, хӀанз цхьа бутт совгӀа я из, ши бутт хила тарлу. Со дӀа а ваха, аз ноанахошца къамаьл дича, цунах доккха совгӀат хинна, сецига вахарах а, цар юхь яь, сона орцах а баьнна, соца а дий хьона, хьалбаьхка, Ӏобаьхка. ДӀаоалача, хьаоалача, цар деча къамаьлах чов юкъера дӀа а яьнна, юкъера цатоам дӀа а баьнна, халахетар дӀа а даьнна, из пхьа бита а бита, моттиг хинна дӀадахар тха. ТӀаккха уж мо моттигаш дукха нийсъеннай. Цу хӀаман хам ба-кх оаш? Цунна хам ца бича валац. Цудухьа да вай иштта вӀашагӀдохкаш, гарлонаш йоахаш, ноанахой болаш, укх цӀай болаш, юкъе гарлонаш лелаеш. ДӀаалар, хьаалар, цунах дий хьона, аз сий воккхаву, хӀана аьлча вай массо а дий хьона, вай массанега кхоачаш хӀама да-кх из дий хьона, гарло яхар. Йоккха я хьо, из лерхӀам болаш моттиг хилча, из гӀулакх дий хьона, малагӀа дале а дӀадерзадо-кх гаргарча наха дий хьона, дикача наха хьаду дика. Дала хоза мохк беннаб вайна, цох хам бе беза аьнна хетташ ва Хьасан. Вай массане доккха хила дезаш, доккха хӀама ма дий ший мохк хилар. Вай хьаэтта латташ йола положени, вай паччахь хилар, вай мохк хилар. Вай дий хьона ламаз, марха кхыдолаш да хьона бусалба дина оагӀорахьа цхьаккха а вайна дий хьона духьал тосаш га йоацаш вай хилар, цун хам бе беза вай. Цун хам ца беш даргдац вай. ХӀана? Хьо дӀатӀавахача, хьона кӀалвагӀар: «Ассаламу Ӏалайкум», «Ва Ӏалайкум салам», аьнна, хьона салам юхадерзаде, хьа гӀулакха ура иккха дий, хьа гӀулакх дӀахьоргдолаш хьа кӀалвагӀар саг хилча, е гаргара хул из, веце, бусалба воша ва-кх из, деррига дӀадаьлча дий. Цунах хам бе беза-кх вай дий. Массадолча оагӀорахьа хам бе безаш хӀама да из. ТӀаккха тахан дий хьона, миччахьа хьо дӀаводе, хьо миччахьа воде, хӀа-хӀа. Мичара ва хьо? Ингушетера ва со. Паччахьалкхе я-кх вай, яц? ТӀаккха хьо малав хов, хьо мичара венав хов, хьо малав хов наха. Цунах дий хьона, Ингушетия аьле дий хьона, моттиг а дӀаболх. Тхьовра вай Макка ухача хана хьалхара дар да из. Ингушетия аьлча, Ингушетия фуд хацар. ТӀаккха тахан вай дий хьона, вай мохк ба, вай паччахьалкхе я, вай моттиг я, вай паччахь волаш, моттиг йолаш, хьехам болаш, моттиг йолаш, вай болх дӀахьош, вай мехках дукха лазаш, къахьегаш, тахан вайна вала дагадоацача тайпара паччахьалкхе хьаэттай. Баха моттиг я, гӀалаш я, гӀишлонаш я, массадолча хӀаман орц даьккха лелаш кегий нах ба, хам бе безаций вай, хам бе беза-кх вай царна. Вай хам ца бой дий хьона, харцахьа хургда чӀоагӀа. Саг воккхагӀа мел хул, да-нана дукхагӀа эшаш хилар дийцар Хьасана. Дукха дар цунна тахан царца дагавала, хана йоахал сагото дег чура дӀаяьнна ха еннаяц цунга. Уж болчар хам беш хилар дех цу тӀехьенашка. Тахан уж сай дагабехача, да а, нана а, ванах, са дӀа ца кхоачаш, са низ дӀа ца кхоачаш диса хӀама фу дар хьох? Из диса дале, весхан волаш дачи, къинтӀера боахалба сона уж, аьле, иштта дий хьона дагача. Чов йоах са. Дукха хӀама аз дергдолаш дола хӀама тахан са низ дӀакхаьчача, аз дергдолаш дола хӀама ца деш дукха дисад уж дийна болча. ХӀана аьлча, удаш лелаш я, дехьаваьле, сехьаваьле, балха вахе, кхыдолча хӀаманца царга дӀа ца кхоачаш, царна юхе ваха, царца дехьа ала, дувца, Даьллахь дехьа, дукха хӀама кӀал ма дисад, бакъдар аьлча. Бакъда, Веза хинна волча Дала са низ дӀа а кхоачаш, сона Дала низ луш, сайна могаш дола хӀама, цу сай даьна а, нанна а дагӀерташ хӀама кхаьчав со укх дунен тӀа. Бакъда тахан дийна баларе, валла юхера дӀа ца боагӀаш, валла мара дӀа ца хеташ лелабар аьнна хет-кх дега. Из хала хӀама да, воша. Да-нана массахана хулаш дац. Вай а хургдац, ха юкъе массанена йоагӀаш. Валар Даьлагара ма дий. Вайна Дала хьаденнача хӀаманца, низаца, вошта могар хьадегӀийша дац. Да цар Дала ше, Веза хинна волча Дала ше дӀанийсодда-кх из. Дала могаш-маьрша воахалва хьо, сий дола къоано, Ӏажигнаькъан Ӏумара Хьасан.